Ragnar. Sten. Sina oled baba. Tähendab, baba on sina. Oh, see sina oled baba. Ja. Mida sina oled. Jah. See on Baba is You. See on hiljuti ilmunud mõistatusmäng, mille loojaks on ilmselgelt Arvi Teikari. Ma ei tea, mis rahvusest härrasmees ta on. Võibolla naine, ma ei tea. Äkki on Arvi kuskil naise nimi. Mõnes riigis. Soome naine. Soomlastel ma pigem ütleks, et on mees. Okei. Okay. Ühesõnaga, lähme vaatame. Sina tead paremini. Lähme vaatame, mida Baba is You meile pakub. Siit me läheme tagasi, sellepärast, et ei, vale nupp. Nii, return to map. Nii. Ja me läheme oppis siit. Ja siis me läheme siia, siin on see nagu suur maailm, kus erinevad mõistatused paiknevad. Meie läheme kõige esimese peale, Baba is You, mis selgitab sulle lahti, mis sorti mänguga on tegemist. Nii, siin sa näed siukest, kuidas ma ütlen, board. Lauda. Siukest, no, mängulauda. Ütleme mängulauda. Siin on neli reeglit, paneme pausi peale, siis ta loetleb sulle need samuti uuesti üles, kui see on nagu sassi lähevad asjad, mm-hmm. Aga me jõuame sinna. Baba is you, flag is win, wall is stop ja rock is push. Ehk siis wall is stop, sa näed, et Baba, ehk siis see valge elajas, ehk siis sina, ei saa sellest mööda. Meil on vaja sinna lippu juurde saada ja kuna rock is push, ehk siis lükatav, siis me saame selle nii ära teha. Vot, congratulations. Veits mõjutab mulle miniklippi mängu, mm-hmm. Egypt Rider. Nüüd läheme korra tagasi sinna ja vaatame, kuidas me saame teha erinevaid asju. Kõigepealt ma näitan sulle, et Baba is You on asi, mida sa ei tohi ära lõkkuda, sellepärast, et siis saab mäng läbi. Et ütleb sulle, et sa pead selle nii-öelda liigutust tagasi võtma. Kui me võtame siit ära selle wall'i stop asja, lõhume ära selle reegli, siis ma saan siit seintest läbi minna. Kui me paneme siia rockis push, siis sa ei saa enam kive liigutada, aga siis läbi. Siis ma saan niist läbi minna, aga okay. Ma ei saa niid liigutada. Ja kui võtame näiteks võtame selle rockis pushi ära siit ja liigutame selle sinna ülesse. Oota, liigutame selle siia. Paneme lihtsalt rockis win. Ja siis me võidame oppis sellega, et me katsume seda kivi. Ehk siis see on selline mäng, kus sa saad hästi palju reegleid muuta ja nii-öelda mitmeti võiduni jõuda. No, enamus reeglid on tegelikult mm-hmm. mitmeti mõistetavad ka. Ja siin on täpselt samamoodi wall is stop, võtame selle eest ära, siis saame läbi minna ja, mm-hmm. ja paneme selle flagis winni siit lihtsalt kokku. Ja hops, olemas. Okay. Tehtud. Nii, vaata, mis meil veel pakutakse, siin on... Ma pean kardan, mida kujutad endast need kõige raskemad. Jaa, sellepärast, et ma olen, mis me mingi teisest edasi jõudnud kolmandas maailmas vist. Mm-hmm. Kus meil on? Wall is you, mina olen see sein siin. Flag stop, ehk siis me tahame siit mööda minna. Oi näe, Fortnite updates ära. Nice. Baba is win, me saame panna, tegelikult võtame selle ja siis lihtsalt viime selle siia alla. Oi, op. Hop, oi ja näe, kui palju meil võitu on ümber ringi. Siin esimestes seas peaks tegelikult nägema, teeme paar tükki veel ja siis ma näitan seda raskemat asja. Skull is defeat, siin on tegelikult suuke tore asi, et sa saad seda reeglit ennast lõhkuda. Paneme need kivid lihtsalt paika ja siis kohe näed. Üleval nurgas on reeglid, mida sa ei saa lõhkuda. Eks siis tihti lugu on sellised asju, et mõned asjad on jäädavalt kehtivad. Mm-hmm. Muutumatud. Ja muutumatud, aga näiteks Skull is defeat, laks, enam ei ole. Eks siis lükatavad asjad, nendega saad manipuleerida reegleid nii-öelda. Välja arvatud juhul, kui neile kehtivad veel enda reeglid. Ah, juma, reeglid. Ja eks siis näiteks, et ühele asjale kehtivad mitu nagu sellest reeglid. Siin on näiteks, et lava is hot, baba is melt. Melt tähendab siis seda, et kui sa lava sisse lähed, siis sa sured ära, laks, melt. Aga, mis on hästi tore, vähemalt minule meeldib, kui sa paned selle rockish pushi
võtad siit ära. Laavais. Ja laavais push. See on... Osad laavalt lükata. Jah. See on... Oi, oot. Ja... Ops. Op, oot. No, nii. Võtame nüüd hoopis. Oi. Võtame need nupud siit kasutusele. Ja siis sa võtad siit ühe lahmaka laavat ja lükkad selle minema. Päris andekas tõesti. Ma ei ole ikka veel näinud, aga lähme sinna... Lähme siia... raskemasse kohta, kus me näitame ka mõnda. Vaatame, millega ma parasjagu jännis olen. Tiny Pond. Ja see on juba siuke kõrgema astme mõistatus. Siin sa näed, et siin on natuke laiendus juba tehtud. Baba is you and open. Open on siis nii-öelda võtmestaatus. See, et seal võti eraldi on, see oma mingit tähtsust, ma näitan sulle kohe, mida võtmestatus tähendab, on see, et laks, et sa teed nagu sinna augu asja sisse, mis on nii-öelda shut, nagu seal nurgas näeme, aga see ilmselgelt ei ole aksepteeritav lahendus. Ja ma eile õhtul mõtlesin tükka aega, et kuidas seda lahendada ja ei nuputanudki välja. Ma ei usu, et see video ka praegu sel hetkel nüüd... Aga kõik on võimalik, et proovime, on... see mõtlen ka kaasa võits. Jah, meil on siin... Meil on vaja see vin sealt keskelt kätte saada. Ja neid ja see... paremal pool all neid kasutada muuta ei saa? Neid muuta ei saa, jah. Aha, what sellepärast, the stop? Et... Oi, ma läksin siin pitta. Sellepärast, et meil ei ole nagu millegi peale väga ehitada siin asju. Aga keyd et... sa saad liigutada või? Ei, sellepärast, et key ei ole push. Push ei olegi siin. Jah, siin ei ole pushi. Ehk siis ma saan, mida ma saan kasutada, on sõnad. Aga nüüd peab need sõnad kuidagi... kuidagi nagu nagu ma ei tea mingiks asjaks tegema ja Baba is you and open sinna seda keyd või flagi paigutada no põhimõtteliselt me saame siit nagu natuke alla lükata ja siis midagi ära lükata Baba is you või mingi asi is you Baba is key peab kehtima ehk siis Baba is you and key aga selles mõttes et kuna ma olen nii võna nagu Baba on open yeah. ehk siis põhimõtteliselt ma olengi nagu võtmestaatuses ehk siis see võti ei ole see mis asju lahtida teeb vaid see open staatus ehk siis kui, nagu, kui sa paned nagu fraasi key is open siis tegelikult sa selle key võid asendada ükskõik millega nagu me siin juba näeme põhimõtteliselt mis, mida mul on vaja on see nurk siit ära elimineerida et ma saaksin vinni siit välja lükata ja panna näiteks Baba is you and win Kuidas seda teavad? See on juba siuke keerulisem ülesanne. Oi, see on jumal, jah. Korralik pähkel. Ma räägin. Neid saab liigutada ainult üles alla, siis Baba is you and open. Jah, sellepärast, et... No, ma saan seda and open'i fraasi liigutada nii või naavata. Okay. Ja, aga ja, Baba is you peab jääma. Peab jääma, jah. Ja, sest no, nagu me juba enne näitsime. Ja. Või, no, või siis asendada äärmisel juhul flagi või keyga mingil veidel põhjusel. Open aga... key, open flag mingi win is flag, win is key seda sa ei saa panna enne sa liigutada seda enne ei saa liigutada ja wow. Mingi versioon oleks ja Baba is flag ka ei aita sest sa ei saa winnile juurde minna ja sest noh, mida me saame teha on saaksime nii öelda paneme and winni siia aga sel hetkel meil ei ole asja, millega see seotud oleks. Ehk siis is nii-öelda fraasiga. Ei ole, jah. Ja võt, see on sellised pähklid on, mida tuleb murdma hakata. Ma lähen tegelikult vaatame veel mõnda. Võib-olla kergemat, võib-olla raskemat. Minu mõelest mul peaks olema... Ja neid kergemat tegelikult alguses on ikka piisavalt palju, et sa kohaneksid ja harjuksid. Kõik need seitse, mis seal on. Oli kõik. Ja need on nagu need kerged. Ja siis juba siin, see on siis nii-öelda see teine maailm. Ma olin teatud kohtades ikka väga, väga jännis. Vaatame, mis brick wall näiteks. See on lihtne tegelikult. Baba is win. On tegelikult. Ehk siis sa saad niimoodi ka ehitada asju. Okei. Okay. Selle peale mõtlesin ka, et kurat, et mida ma tegema pean. Äkki ma madistasin äkki sellega või? Keys open. Ai, selle, oi, nüüd ma tegin. See on ka lihtne maailm. Sellepärast, et sa teed asjadega lihtsalt uksed lahti. Ja siis siit sa võtad selle roki
ja asendad Rocki sinna kiifraasi ja lükkad selle kivi siia. Et see on nagu suhteliselt lihtne tegelikult. Noh, võrdlemisi lihtne. Sest meil on vaja... ühesõnaga lihtsalt lükkame selle siia ja lükkame sinu siia. Pa-pa-pa. Oi, liiga agaralt. Alati üks ja üks ja siis me peame lihtsalt ta-ta-ta ja niimoodi tehtud. See oli nagu lihtsam. Aga mäletan, et ma siin nagu vist novis Locksmith on äkki see või? Ei, see oli ka tegelikult. Selle peale ma, sellega ma maadlesin päris kaua. Aga minu mõelest ma tegin selle klassikalise liigutuse, et ma panin selle easy siia keskele. Ehk siis key, locks, tegin väikse, väikse selle ja siis... keys, push keys, ja, open. Jah, ja siis teed selle lahti. Jah, jah. Ja kuna tooris enam shot ei ole, never mind, tooris open võtame siit selle. Jah. Ja siis paneme sinna ja olemas. Ja, aga see oli ka... tooris open. Ei, mis saa teha niimoodi. Tooris push tegelikult pigem. Jah, sa tukse eest ära lükata. Jah. Aga siin ma olin nagu tükk aega, ma olin mingi ikka väga pikalt. Mõtlesin, et kurrat, kuidas ma selle nagu esimese toa ära nagu ära teen. See vist on Submerged Ruins. Jep, see on see asi, millega ma olen kõige rohkem maadlema pidanud. Okei. Nii, wall is top, is you... See on crab. Crab on need alumised kaks krabi seal. Okay, crab is east, ja siis, win. Jah. No, siin on situatsioon, kus on suhteliselt vältimatu, et ma lükkan need sisse. Rock on lihtsalt kätte saadav tegelikult, sest me võtame selle rocki ja viime sinna pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-isiu peale. Ja siis me tuleme sellega välja. Aga... Okei, aga millest ma kaugemale pole saanud on see, et kui ma toon ülejäänud selle east pushi sinna, et mida ma edasi teen? No põhimõtteliselt saaksid panna ju, et grab is win või? Ei saa, sellepärast, et ma ei saa neid siit kätte. Ja flag is win on ees. Neid ei saa üldse liigutatud, et ei. Sellepärast, et see ongi vaata see lõks, et siia sellesse saada. See oli siin, on ju. Et kui sa lükkad selle siia, siis see sind ei aita. See... ei saa aita, muidugi. Need fraasid jäävad lihtsalt ette. Ühel hetkel sa pead nagu nii või naa nagu sinna sisenema. Sa saad flag's defeati. Aga sa rockis baba paned? Olen praegu. Okay. Ei, selles mõttes easy you peab lõppema. Okay. Sellega. Ja. Kuidas me alustame uuesti? Et ma jõuan lähimal juhul siia. Ja ma saan selle hetkel veel siia minna, aga siis mul on vaja, et keegi muudaks seda. Ja seda nii-öelda win staatustes praegu on books. Suur books. Ja wall'i stoppi saab muuta või? Ei. Ei saa, jah. Ei saa. Ma saan panna, ma ei tea, rockis wall, mis mind väga ei aita. Ja that's about it. Baba is wall. Kuidas see peaks aitama? Ei aita. Ühesõnaga, see on nagu siuke... Tõenäoliselt keegi kommentaarides ehk juba on ära ammu öelnud selle, et kurat, kuidas te selle juures kinni olete? Või siis selle eelmise peale? See on nii loogiline. Jah. Aga vahel on jääselt, et vahid seda tükka aega, paned selle kinni ja siis, ma ei tea, mingi aja pärast homme näiteks lähed tagasi ja sa vaatad, tegelikult see on ju suhteliselt lihtne. Aga see on jah, tegelikult hästi, hästi äge mäng, see on saadaval Switchi peal ja Steamis ja ta peaks olema mingi, ma ei tea, mingi 15 eurot sekki või? Ja ta on ikka väga leidlik, tegelikult. Palju see on need tasemid üldse kokku on? Oi, kohtalt. Return to map. Ja arvatada siis nagu raskusastet ka, siis mängu aega jõgub ka päris palju. Ja siin on nuputamist päevadeks, siin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 maailma näeme praegu vähemalt ja siis on kaks seda
võib-olla 9, siis on vaata paar seda lukku suust ka, mille jaoks siis kogume neid paremal üleval nurgas olevaid asju. Ma eeldan, et see on nagu ainuke kaart, kuhu me jääme. Mingi 9 siis. Jah, midagi sellest. Et ehk siis piisavalt. Ei päris korralik. See mõeldab mulle mingi teist mängu, mulle suda nagu näppa peale pane, mis see on. Ma ei oska vastata su... Sarnase disainiga. Aga ei, tõesti, see on selline... Veits, tähendab, minu jaoks meenutab jah, miniklipi Egypt Riderit. Kunagi mängisin väiksin hästi palju seda, kus ka lõpu need osad läksid väga-väga keelused, kus pidi teatud asju lükkama teatud kohtadesse. Chili stop. Ah jah, sest Wall is defeat ja siis me võtame siit, et Wall is... Oi. Tähendab, jah, alustame algust peale, ma läksin, rutasin ette. Wall is jelly is top, aga me võtame niimoodi, et võtame jelly. Oi, jälle läks natuke liiga kaugele. Vaata, nii. Ja nüüd me läheme siit. Ja läheme siit. Ja wall is... Ei, tähendab, üle liiga ülesse. Tootsin, ära nüüd siple. Wall is jelly. Ja... Ja siis isvinni lükkame ka siia. Ja siis hop. Ja võtame selle easy. Ja win. Para ping, para pum. See on hea positiivne noot, millega lõpetada Baba is you video. Ma loodan, et haarate endalegi selle ja olete nädalate kaupa ühe mõistatuse juures kinni ja siis saavutate selle heureka momendi. Head positiivsed mänguelamust. Ja head positiivsed mänguelamust ja kohtume järgmises videos. Tšau! Tšau!